tungflalajak tuidu hatini lukuro phasalni salmario khoroksa bukhukjakni kayano tuilaino buprek saprek khaileka o kayano tamo khaijaka hinke o kayano hor phanangjaka tamni bagai hinmani koktumani bisingti saimanmani noka salbani salmario khoroksa bukhukjakni sakawo gubek hinlaimani hayakeba pherok githangdi hinlaimani no tino o jagawo naimathang police rok bai public ni sakawo lathi charge rijakha ereng hai hinaino tini phasalni salmariwo obahaike khoroksani kayano tilaye lahar kotorke himlaye hayake ba khaduma phunuklaye no kayano sok jalaimani nukjaka o kayani tamni bagi o kaya tamni bagi hor phanangjaka hingke obono saimangkha kokdomani bisingti onoka salbani salmariwono obahai patimung kotor patiwei nokpar kotor phaima haike phai thangmani yakulo mantri rampodo jomatiani yaktui hayake ba kasam TPF ni ojamani yaktuino otidu amjani lukurok hayake ba tiprajugrokni sakawo kerong raidani kerong kerak beri kalangjaka hai hinino khorokja bukhukjakni tini obahaike kayano horui khaduma phunuknani nangkha hinibo haino saimangkha koktomani bisingti afaide haike nainei leyano o mangplerago patikha joto media rama belaka hambai maro ole sini tini khaduma bandawo okuro 7 tarik 6 mas 2022 salo kaisa sini public sini tongko songai bukurok thaniwo borok thaniwo kaisa attack mani karon ke mohai sini patal konna jomatia bo sini thaniwo rang kalek khaimeni energy to bonai do khapiyok nai sini tripura sarok bangladesh sinoro khaike sini tripura sarok hamkhrai masinai sini thai barani thaniwo rang kalek khaimeni o rang kalek no sinte wesa singna jawab rodi singno rang phirok rodi sini kok cyclang mani o kok no jawab rodi sini tongko songtuku lukuro sini bukhuk rok samani kok no singno oron thaniwo borok police rok attack khaika te oron thaniwo BJP mafia gumra sing attack khaika police rok bo haini tear gas sarokha lati sas rokha sara prithibi bo omo haigo kana go deya ko ke bujagawo sini ora sini bukhuk kisi subona ono sini কয়েকজনা 22 জনা sini 22 জনা buri rok komankha sago kelai sige norok ni bisingti na ako bala pa dilay lahar kasumani patal kanya ini kok apa itu mani norok ni bisingti no kaisa malpung hay ke ba pai treli kai pinai bisingti rok norok ni bisingti no malpung tokuk bakuk kai sku bakuk kai pai kaman obolai besudrat ku sini barok ki buku kaya from media sekali kau kalau mau
borok lorong no yak tu sawak mane awo besok jora tu para pulis no para wani untuk ya guys yang yar guys kata di sana apa yang koi di sini yang di sana jadi ada di sini yang pulis hayang joto ni bang dia pulis orang bang mas koyo siap bang dia pulis orang hayang pulis komeno lo ke joto ni bang pulis hanya bang orang hanya tabok bukan sama lo bukan sini ini aku bukan sini orang mau hayang ke lagi hayang bukan mau hayang theng haike o party mungni tui o montri okra rampodo jomatiani sakatino hayaka bini yakbaino mazara kara kerong raidani beri kalangjaka himale obo busujrati kubui yes mo kubunya boro ora jaga thang ani sak ang malaijak ang borok ang thana thang dor ko borok thangaila ha borok bai malaijak patal kunna কবিতা জমাতিয়া রামপদ জমাতিয়া বড় থাঙ্গে থাঙ্গে আর থানা থাঙ্গে বড় বাই মালা 26 জন তাবো টোটাল 26 জন আছে নি কেস দङ বড় ফাইট খাই এফআইআর খাইলাং মানি বড় রামপদ পাতাল কোন বড় কেস খাইলাং বড় সিসং উল্টা কেস খাইयो বড় নো সিসং কেস খাইতে সিংসি বুজাगो सिंसि दुख मावो हाइपास बড় सिसं उल्टा केस खाइलाङो हानि बाङै जोंते आन्दोलन जे केस सारिया साकसं आन्दोलन सारिया ताके से बुकुक जुनो सुनामु सुंगो सोशल मीडिया नि बिसिंगतै महके जे भॉइस रेकर्डिंग खलायो जे मीडिया रको जों नुपानि YouTube चैनल रको जे नुपानि महके जे जब जमाइता हदा महके थानजांगै महके महै बुबागरा न बथालायने महैनि सामान र आब्र लेबसो जरतै नंथनि modala sini bubagra bubagrana zomatia de formari yang muslim itu do pakai bini bang ke be ora alga ke bubagra hi songa kre bo sini bubagrana ora ko khoda bu kre ke bini society no khoda bodala